Good morning, good morning, good morning. Selamat pagi, selamat pagi. Talofa lava. Samoa yo watinu pele ile nei tai au matango fie. Okas au le yon nge yaso. Ala fai mai foi. E whanunga le ile nei tai au. Soifua manuia. Andrea ngao quite expensive kele ko suafa tia ina malo le soifua sia tingi bayala malo so fa tai tele mafta mai le nei tai au ni ele lo fa mo le tua lo tato ali mo le tato faola tātou au lia mai fo'i le aso lo na lua nei vai aso tātou al whai whanunga le lei ia tātou anga ia tu fo'i ngā luenga ua kuai fo'i skamba wa au ua tau moi umi fo'i mea tātou nei tai au Waipo Ferretti Maro se fuamanuia tia ina soifua manuia o fea le mea lea e te mafuta mai ai nei tai au iol tatou whasoa o le tu sao atu lava i nei i Malacca i Malaysia o lea ua le a afa le fitu le tai au o lea solua ea i mātou au ke longa po ka asfulua i oi Soifua manuia mai to le foa morning o kas fulua ngai Australia mangi sila ia o America e ia o manga vanga luenga i nai America Aotearoa New Zealand matango fiele sulolali nei tai au matango fiele sulola Sydney kan manga ia tia ina ia Aotearoa New Zealand Sydney sole ai foi ngai kako paanga mafuta mai le meanga ta o ea foi lua sufa te as fulu Sydney okay lona wingala o tolu itula yes tolu itula le ua luas fuli mai te ai le fitu il tai au i nei Malaysia Afalfa USA yes Oregon okay e o foi ka unga Oregon e kau mape vai foi lau tatou man fa so alo fatu man ia fufanga le ia faf tai le Marilyn Williamu ale mela le maua mole moi umi ole ala e wapisi la wala Eko sai lo marquai fast tai tele Maryland loi po Ferretti 1225 ya eko sai lei yangi sila Australia wala wasui kai mi kolu lai kula ese ka 1225 here in American Samoa fafetai Andrea ngawa wa we poka le anga ela pula kai busy drive carefully five tight lava ina al mele momole ala ela ku makala e o sa ku fa le la fo le fi ya u makuai pale vela lai ilunga kam kumwa ya ia fefe ile tatou to ina papa stui wa makua i Olei longa se mea e afo. As kosi sila mai wasui was kaia le olei longa se mea sanga solo e kako ingari oso mai i. Dole o pio ka mai kiki vanga le
ua mu le fa vai vela li ngal ka fiki so long ka vale so ya bi ia le tua wa ma yo to le nei tai au tama savai talo falava ma lo lava soifua ma lo le lange ma oh ma yuso Sefo Nicolau soifua manuia Sefo Nicolau Patala fia mo tatou le nei tai au mai le reporti mai Samoa se tatou pele avelalo wishing you American Samoa voya avelalo tangi lima le ulua yeli malo lava o lea ua toe aveitua le tangi ale petition o whainga pālota ia o lea ua toi ave ana nei tua le tangi a lea sa tangi mai le tumalo o ainga le tai le fionga ia muri pola laki le whasanga ia i le sunga po le fionga i le fonga whetalai al mota fionga ia au pau muri pola mas tala fia mo tātou ia e mo muana moli whaftai i le fionga ma le tumalo iona o se tō whāfo i wae ia ua toi whaui tua tangi ia te au lava ia o le mea ua ono mea ma te tau ona whai ua te tau ona whai sanga i lunga sanga i lano o nei noa ali koe inga li pole anmela ua ia ali e sa oi manatu le lei o le koe inga e pe ua vale makua ia tu lou lava talo faisto ina ai ua ova lava ngau ka hui lea ia tatou te o toi lava staimi ai e ave le whamalo ma whaftai le afioanga ia pole tumalo a inga tai ia ono sto whaua ia ua toi whaui ai tua e tangi e ala i petition o whainga pāloka le sa whaulu ala whionga ia mulpola laki ia whawhetai ia le tua o lea ua o lea whako pale mai la inga i le tai le amelia whamoana ma lo le saifua ma lo le lange mama nga o mea le ai loa le mea kupula koe inga o lea ua whapaleina whaeina inga i le tai se tofi mo walunga i tono palemeni lea ua vea ma whaaulu lunga o le palemene o Samoa lea fionga i le fonga fitalai au pa au mupola ia o afu i mea na tupu i le vafa whianga iai mata mai lava i tapenganga o le whainga pāloka se ia i u lava i whai unga pāloka ia whaftai ua esto wha le whianga ia mulpola laki ia ua toi whaau i tua ia o mea uso i ta aloa tama o le uso ia wā le upu monia ele ia masesi e fia asasonga fia mio kongu kaingo kai mio whainga pāloka e uianga valo mai le si vaenga whai mai ua tongi tupe e tangata mai whafo ia le pāloka ua whaakau kupe pāloka se o ke whai aku se o le kala i le pilima le mo'o kala le pilima le mo'o e whai e sa o e whetalainga Yesu whai e iai se mama tongi sau maa le sawang sala tongi sau maa e ia whainga pāloka ngā makua i mangingo lava leo onga peitai ia lea whai mai e luas furkangi al mako vaenga le la whai ngā kala kau wha maka ua mafia ia la kou i le tau wha amata ai mai se lava stoi ina skako koe inga talo whai stoi ina soni ia vi ia le tuam whaftaia tato patupatia le nā tala whawhia loto lea ua maua mai Samoa whaftai whai la tau tala mua
mo le a foi faloa foi mai foi na ripoti mai sa mo nei tai au ia si ka ko fight kala ya Wanga ko le ipa ile mongongi le okay la ngonga ua ai lo pesa o ka kalo ngi kola ali se fo Lia Karen ua fasa papastui pa ko expensive yo o swafalia Lia Karen so le ma pe va lo la ua feula motu so ma futa mai mankau ma lo lava o mai mankau o ma tau ya oto ele o ko nga ua sama ya pe sama ma lu ele ma lo tau fe ai ele esa so ele ma lo le tau fe ai to ina so kele lo para melo ko fe ai ko le para melo o fi ai to ina esa oi la se fo Nicolau waka o ngale to ina tato beon mongongi avang yu kingi le mongongi le vai ka kavas or ke beon mongongi avang yu kingi na fo e mongongi ole vai ka kala sa fa I ka koto ino pon me ngau kau o nga I makau li wo I ma fa nga ko inga talo fa eso Jacopo Emmanuel ma lo lava so fo manuia Mata-mata my South Park Portland. Oh my gosh. Oh my good boy. Oh my ngai Portland. Yeah, le aso. Ya o le wa fale mai tono le onga. Sa wa makas ka ko mea Ana sa mai sa iyo la ko mo ke clock in. El leal va de clock in. E lo ayo la ko. Ya tonu fa ya nga si tom mata mai ai. So ya fo la le la mo nei. Ya. Morning. Mga clock in iya. Wa mo fa aso. Morning, mate. Pakambasikai. Morning, friend. How are you? Awesome. Hah? Tak ada. Ya. Wamang apa fo? Umang clock in ya. Uma foi dessa. Sorry. Napau tu mapu. So le mai eu so. Al pongala ie le ngai le. Nga konguali napa. Kama sa pasika el mangai eu kumapu. Vai fai ko nga fa ya. Ya. Onisi tato mta upu fi fa so nei. Vai nga tayau. Ua langona lava le whanoa noa le loto ina ua toi. Moli mawina fo I mamata watu I tūlanga. Lea fo ina toi tūla I matupu mai e juni laka pia au kilani Samoa. Lea sto na ilena se ima vai atu nei. Lea fo ina toi tupu mai fo ini tūlanga.
E ai leo tatanunga. Ua matua I tau valea I lava si o tatou atunu. Sa tupu foi le tausangan tēnei. Lea foi sa kauwhai ai lea foi. Lenkau kapungi. Lenkau ngama koe kapungi ai ale. Leo nia pia o kilani. Ele au kilani sa moa ona o tulanga I mai. E se tase tamata alo. Lea sa ia wha o lima. Ile sunga ile referee. A le stona ila le na te atu nei. Lea sa mai ta winai le whanoa noa ina ua tula mai se fusuanga ke leanga sa kurika mo e le si au le skama. Kurika mo e le si au le skama. E le ngona whanoa noa ye tulanga. Ona e toa te le lava manoa noa I na yu tātou tamawhanau sa moa o loo tau mawhai lava e ati na e tālonga a wata tua ino si tātou au. A o lea e fōringa mai o loo iai lava le au whatupu whalawe lawe. E makanga, ia kia ua ia e whaisi makanga. E whaisi makanga o le tūlanga na tūla I mai talo whai nei mātua ia ngā ngangkosi sira mai ia. Kamo mo e a kwai kongwe tau mawhai e whatoa filemu. Ia awale mawhai lava. Ia sea malo TT3 Empire. Malo mus. Ia ko Emmanuel ia. Ma o iwa masatawa. Ia sa o alala umaki. Sa o kau mawhai ia e kau sa ili po fea ia. Lui Kuayu, malo sa ifua melody, short music. Hello, lanta, lo famos, malo lava sa ifua. Sa yai lavan nai masa salonga. Wang of ai aku se ni tasi o comments fai mai o iwa. Ai le mautinoa la ia. Ia o seo matonu. Ele le nama laina o seo matonu. O le au foi nasa o ta alo ai le kilani Samoa. Au yai New Zealand, au iwa, ai petai, wa faisi mata ngā melo tūla I mai, wa faskele lesi wā henga lesi kama E le wha pēa lai wha tula tala sa whai tū au wha pēa au matonu una sa tinga inga mai asa tawa. Au le upumoni lava, o le mea sa le tauna tupu. O le mea sa le tauna tupu. Ai mai fōlinga mai. E fōlinga me la uia wa aina o au. Sa mata mai e tamta alona mai iwa. Leanga la inga kurikele ke le ai wale ai a se tasi se e alofa se e oifo e kaufi ofi ma tamta alo ai pei wa mafua mai mo me ka ul malo vali. Malo vali e ala o mau ai las ko kuper ko meanga o ka ule leia ila o ko meanga. Se faile me ka ule leia ile au ia ele lona pola me ola ukala uia ya o ka fa malo lo nga e afo o ka ukala ko uia mi o kong o ole iva ma yoi sa o ta alo ile au se matonu iva au kilan Samoa ai ni pefea e tutupu mai fa penga. Ua makua sala lau lunga lalangi whaisinga makanga. E whaisinga makanga. Wale ai lava masesi e whatoa aina. Ai ua aveale me mika vale. O ngā ua vaaya kua ko akele. Ai maisiangu me la valu lengo vaaya kua oso. Pe fōlinga me ka akale a lengko e whakupula ia yale mea. Ia wa ia o te talo I le tua kalosia. Ia awangi wha awau I kua. O amen kupu I kongol malai, wha uma I kongol malai, awangi koe kupu. O se whautuanga ia wha le uso. Awangi koe kupu, wha uma le lei, wha le lei, o ifo nei mātua talo, whai nei mātua nei atu tapuai. Na atu tapuai,
ai fatuao fereti tuna malo le saifua tui sa vainuu diaspora ta lofa usa manuia lava sa ole amelia oval malo vale malo vale awa me fa pea e mau kingo e uma e fa pea o lama i o falkalapu po fese me lama o la tu alalo malau te talo ia awale fa uma ngan malai ole anavanga atamata allo e mesela vata allo ngala kapi o amen tupu tono malai fa uma ton malai awone tu paule fa nonoanga sa ele levanga avakula u tu alalo po le va yaso tu na avato ela tu alalo ina ua toe amatalia le tamisanga o kilang Samoa nanga esel mangai o le tamisanga saili tafaese malo lava ele ilo foi peo afia ingi drugs who knows ave talo famos ad New Zealand yes ya asal fai vale asal masalo aton ya wa ke longa e fo inicio ko ka aulo makua fedeleia aranga ele fa pese me fo un kupu e ke la me ko mol mawinga o ka lo klang Samoa ele vanga umang fai akula kualalo ya awane to tupu mai le mea le na tupu tau sanga te atune ale fo ko kupu mai ia ole mea lava on sai pole mesa o nga polas farele ala kuloa failanga hangover malai meno la kapi ele fia faia se fia malo vale os evo lave tal sa ilitaina journey as a senior on melo la kapi ele fai se fia malo valosis e peia or kanga e peia le melo kaka alo la kapi e peia kanga ka tametiti alu le onga fusul penkala ai awal ka alo kingo fusul penkala ai awal ka alo kingo fa le tonu mai la onga o yai ta leni e to ta mo fai awanse manuia o le mea le o le fa pe le la kula kapi ka alo e fa alia ya malo vale lumo kangaka e fa isina fa no ia o tele mai loa ia ipo le ale tulanga ngala kupu le alme mo ia kaunga fa muka au ia lua maku ai fa muka ia nei tai fo wa fia i fo ia au kangaka umanga afia u kaung fa muka le mai tau atu au le asatawa ko kikia au koa nga afia i ko kongol mele nga ole ko akasia le tamana le awa iwa nga sa afia nga sa ko si silang ko mai mo ku ye ole mele ngo va ai ele va peo fa ya ku va peo fa ku au kamo e mo mero iwa kan vai va ale au le yellow oka o fa ya si Siongonga. Ya, tatalo atu ile komiti fa foi le mulak pia kilan Samoa la to voi fa lulu ya. E kawang fa isko fa unga Hamilton. Ai ang fa sala kala puye lua. Masala kala blak pie lua. Pe fa ake loa o ko fa yanga kala pu. Al mele ya ingal fa sala ka sangke ngenga ma ko fa sala ka kokas. Kailo ya kala kau long fa sala o mga karapu ko lua au pen male yung la kapi ka vale ai lau kilang Samoa olo tau mafai le to atele male ano ai ona yalong fa nau Samoa atu tau fai le taleni ina ia fa pe ona o le si level ole man Samoa ole au kilangi NPC Super Rugby All Blacks mo kon karate fafo ai o aku ngai ka ngaka maiki ne ai ni fai ai se tu no lava o aku fa leanga ka vale ai le yung la kapi au kilang puna tala lo fa i ma lo lava sai fu ma lo fa ta fa tai tele ma futa mai ya ko po Emmanuel
lea ua koe ku ai lava ngoa I au uma e lua koe kasi ala vangoa lea ua ku iai ia a whai o ngau koe ku ai lava ngoa ia au talangona ua uma na whais whale leinga ma whais e whiutana inga a whais a whaatino ia malo whaftai ai ta talo atu pea mus man whasoa o koe ku Joey o la kapile o ken Samoa ngal ka uvalea o Samoa isi au ngai ai sa ole leisol e mongi fa maongi ai e lau katongunga e mafua iskamai kiki ele saumale nguunga ka alo ilakfa ya o au ya au ka alo au lokangu ia kai loa pui pui lokangu ia ka ulele ia lo kai ngoa ka ulele ngon ngu ilaka mag wa io ka kau mafai ya fifilia ka ikai au kilang Samoa e represents yo kangu awa le isi o meanga le manga oi so se kangaka e alu e fai me le la kapi Maria Aling malo lava sunga lo fatele atu faftai Christopher Tinga talo from pro faftai from Hawaii awala Hawaii o Hawaii meo ke va kule rich meo kofi ngokor sami ken leo videos ngak maka mai nga Hawaii okas au le yoi yang al mo e pei o se manatu postu alalo vai le na musman fa so ina yalo in fa no se tato tinu o e makua I kau mafai ale I ka longa ua e alu e te mafau te taalo la kapi ia fai ia e mautinoa e kadi mai la kapi ia ke oe malou ainga malau whanau ai ole alu e whaali e mumol malau vali awa ele ai mase me mauai kalungo ka alo kai kere I fusu asur le lo polo ka para ai ia wangal par me alu la ko fa koi fo ne ai akele I whaamisa kakele I mafau e whaamisa paule mengo ku mafau ka mga o ia outstanding ala ia laka ia performance ina ia maukingoa o ngai ke ka alo alai maka umamai selectors o me fa penga kaunga ko mafau ye al melo le alu kong man mafau fa ali fa mawalunga fa ali fia poko man fa ali malo vale tu lo lava ke fo ke kenga se ko fingalo a o lo wa mafau a tone a vea ma fa mangalo onga le leo ngi iva mangisa kawal awali ianga fa ku pole vis malo fa stai la vea kopo Emmanuel mole poti mai o fa mangalo onga ele ongi iva mangisa kawal la wali ianga fa tu pole vis ya fa mangalo mai se leo pe fa pe wa mafala wa waku se matonu iva ia masiala fanga fo sa ta ai e o ngā lava le afo le soso atu e o ngā lava le tu alalo atu o le nei au ona whatau waa le nei au ona whatau waa Moose, thanks for the subs my YouTube channel yes Joe Mayama Kalofa Moose Yamatamata Oak Hill California kafia kwai California sorry Yeah, you're doing the best job, brother. Ya, toe tualalo atu malangang maulalo ya avea lava me tupu tonu fo ya ini kalapu sa mole mawina nei fevesi ya inga. Ya ina awangi koe kupu ya oko. Awangi tupu ya oto tau mafai oto mana ya ola maka kui fianga kalapu au sale kamikia sale imoa ina umaka longai e lalo fale ie mangai ya ole spili ai sea representing sale imoa pese fia famanuia pe malo pe fai inga fo ile vi inga ile tua Miriam misiaka hello malo soifua inga ile tua afa pe malolo nei ai fa le tonu nei ya ti matara upenga mo lisas ko nga ya
O tata noa whaalonga whaiaonga, e mea ia kupu e kaunga ko, e le kauanga ko ua mea ian, kaunga ko maroka i le vas fau. Ia, ai, whamangalo mai se leo pia whaapea, ua so ona, wa iai fo se upu wa whamanu a lia, isi fina ngalo sa tamata alo. Ia, o, Iko Lima morning from Philippines. Oh my gosh. Selamat. Ngat pawangan fa Filipino kay lo. Smoking cho malo so fa tmoe fa pena foi. Tayo fo tu epa ta lofa malo le soifua ila se songa ile tu epa le alo malia to fa fetai tele ma futa mai. Ai ostualalo na ina yalon fa nawo si o tato o tunu. Awa ole faka makale yunia kilang ole faka makaka musanga nya taalo se me mawese lumana ai ya ngame tupu ina awungi ko kup ka alo mulu manga ai mai se oko o ngawala ikse ko ko fia ka alo aso waka ko fia la iki kia ko fia ka alo ya eu ile ya ona tau te laiti, o te langona foi o tau laiti o whaina i o tau whanau. Ia ka alo malosi a wase lumana se lumana i manuia ona i tau whanau, tau se tau whanau. Awal lewa ai, awal manatu mai tāleni na ia te oe, ai whamoe moe le atua, whamoe moe le atua, awal manatu ma i le tāleni na ia te oe. Ia believe in yourself, tai tonu lava o ia te oe. E kasi ar kausanga ngo ka alo i ngā il kami usanga o kilang Samoa is awas o makongu. Ai pike iau lau kilang Samoa. Pike iau kilang Samoa, sampingi lau kilang i le origin of island. Ia, maua lava ngoe koe alo i Samoa waia le fifiringa ngā koman Samoa le sa tu e Australia ma Afrika South. Ia ngā laki a koe, o mea e le mau fawina, but e yaise mea ke dream ma e look forward ai. Ma e tonu lava oe ia te oe. E mawhai lava mea umar wha moe le tua. Ia. Wasa sekia le styria lau. Ai. Wa whai mai fo ile mea la ala ko ai fo isele lo male. Styrofoam. Styri walaka kisimasi. Joey uso e uma e piki ngā pālangi au kilangi. E mafua mai i le mangawhangafa ma le ia ai wha umai nā mata upu. Fefe e i le mae ke le loa pese ke fuosis. Kei fiu o fa saka upu fa pe vola ia ka kuanga ngana Fefe le mai o le kulanga le o ia le fasa ar ka koko inga le o sa ilele lele ua makua i oso i lunga vi fusi kisi sapaya le sosa yeke aloia lea sa faya ia le kusi le sa faya kusi le fa sanga i le fionga le palmia le fa sanga i le fionga palmia ua au le mauti noa nei lo mafau po le ale tonu ma le sao o le mea le iai le mentoring ar ko inga so o lea ua makua i lai loa Samoa wa silafia uma ele lalolangi le ko akele o lo ia si nia sa makua i ke i le kusi lea ia ke a ua ia o ke ka uar kusi lea o ngi whaunga mo le fia la ka ungar mea wa oso pa wale oso le aupanga e pe wa whaaliali fia poko ale oso mai ia papastui wa makua i vi wa vi aile a kose fulu ka ngaka whaier kusi o ailo ia tu low lava ke ko fa pe mai o au ele o se lo ia
mus kangan pala vale asalika asa ilele angalo ia wa ingasa ngo fo faile kusi kanga ka ole ima fo pe osto yes monil fa maoni kusal mangako sa lele melo yai va lea kanga kasamo al mangako sa ilele wale yaingi ma fau kang samo e fa sengai leo ngaong al melenga fa ye pres kenge dia malai va enga le au fau le au fau o le misio kau ke kalangolo ya le misio kako kalangolo so se me o so le misio nga o mea makanga o mea male pelepe ma mea pi o e mapunga mai ai mo i ala ukala Samoa o lea ua tangia mai i le mea lea il kuskusinga lea papastuilang ave o le Samoa Observer. O lea ua tangia mai ai. O ia sa o ale kua o faufaunga ia. Ele koe whailonga sidin mela anga ngofonga ia maloloe peikai. Esa orkala o awala lea tua. Ele kaika yang kusama awala kangaka. Ngo fai kau roi kuskusinga ngara mo observa hapea. Sole. Ole abo koe ka o mai papastui. O ngaia ko ngwa le kua. O ngaia le mangu fe ai le kula im. Wa ole mai malaya papastui. Po le leanga. Le mea la hea luai. Pati mose malo soifua Josephine. Malo soifua. Lea ua oso mai makua i vivi ia ka maloa. Ia le au ia langa whangau lea. Iau ka ua langa whangau. Ele olo ia uma ale so sayeke. Tosi le sunga ia il pari. Ke. O nisi olo ia sinia. Ke e uma. Sa ilinga la mietun. Boi ai oso mai papastui. Makua i... Ole uka koilo kunge. O whangau a papastui lea ole misio oi mais ia mas palangi lea whaafetai e ai taimi o lea tua e ali kai ko kasi mai ai mea ia wasa maua le taimensa Taswin malo soifua mania la tomua malo soifua whaafetai poirua whaafetai mafta mai ua walei longa se mea mana tua foi or kangaka ngia papastui ngaya makua ile mafaufaua ile mtanga ile asosialo ia ile kaimila ngapalinga omomo mangkua foi nenga ngofo mafai kala ila eyo na ilo ia tu low level untu malafi wa pei os kangaka ele aisa na whanau teine alan mela wayai lele foi wa oso o kuila epa ko kasinga nga yala la ua va leo fa masingo mangkua kaimilenga nga makoi muso ko inga ese male balingo fo pe ase nga fo along kama le misio leng fa olin mais ko inga tole wa vavele lwa ko ngi ko la so e mangkua fo ile case ale misio le no fa olin mais tole le team i vai mea le siva ale wing na kapi kai mingolo ia le una gapi wa fa maloloa au kom sin le wa ya o lo ke mangkua mea nga o mea fa le kongwa me fa mengi ka kasan alele fo o so papastui lele ya o la nga fa moe nga o fa masingo kusa o mea ia nga makua ai ke e yama fasanga kau ai papastui kangal wenga official oloia mare fa masingonga lea ua koe ulava iai sa o lea kala ole fuana elulu se sedi lele ua koe kusalva ai papastui le official masingonga kaimingei peia ole king o tupu kusalo tai sidi ya ilanga tai sidi fa koi fo
lele o koe wakoe pei wakoe kau lo ma kau kolo fa msingonga wal fa mo nga le apa pastu ile ya o petition ye koe ale wa mai ngel kari ia wa koe ave kuale le petition na fa ele afo ai ngari kai wa kiri ai nga fa pe pastu ya ifo ya mut polo laki ya fa pe ya pastu sale e vai mai ali ole kau wa kiri ai ke fa ole ko alua lea o papastui malimongi mo i ala ukala o ka ia ole afi ole HRPP o ka ia ole afi ole HRPP ma ole ko alua lea wa kua i ko i lalo popo ai lava le HRPP kusa ole mela i HRPP i ali mongi le kaimingei i aku le epa papa ole mea te alu ai fo ole mea te oti ai fo wale aisa si la fikanga ali mong ya fa pe papa ya e koi fa lango mai fo e ke o vai mai fo ole fo ila woki au ya ole fo so ya la fikanga so sorry mons ele ya lu poi kusa wale mea moia wale ko ya se silaf kanga ua ku ainga awala wa makuai kau mawhai ai le ko alua lea kau mawhai ia sa ili lava awala inga ia mau ki ngoa lava e maua kai ai le fionga le ali palemia male fai ngā malo o le alme o kupu kere lo ya o ko pesa o pese o le alme o kupu ua tapuni e le tua mo ia ua tapuni e le tua awala uma pau au ai o fa ali mai le tua na o awala e fa amata ngā ta umama ina ita mali anga talo fai ele se sunga ile tu ile epa Pirihini Hazel Roger ole mea te whaia o te whaia foi ole mea te la whaia te la whiai foi ole mea moenga ole se la whakanga kusa ole wha moe aku ia le ulpo o ia papa ai whai mai papa ia e wha moe mai foi vai mai foi ua pura ukanga e koe ai koe wha moe mai ole koe le whia wha moe aku ia oe koe ngā me whapenga o nyai, ua tapune lea tua aisea. Leanga o lea ua tau sila sa mo tātou va ai te toa. I fōlinga kongu aia mo le tangata wha maualunga. Wha maualunga i ngā kekeli. Gusal mea sa kawana lofa i aere manu le tunu. Ke ofo voia uia i tu maleo mai ngikaka. E sa o ai lava le ni saunanga sunga i le ya tule epa whaftai ngafi. Koe ngā kangakaia, e leo koe pole ses kongi what pui pole alwhai mai wa makuam koe inga kongi what pui se i loa i la koe kumalo. Lea mai soo nge kau walea i la kau walea la koe kumalo. Au ke makoe o lango inga le finangalonga ele koe eise me kao sfalo alu ai sea leanga o kangaka makua i sasa pala inga le atu nu upele o Samoa nga iaia se kama i se kongea po se kama ingisia po se afa se konge nga kou whaalongolongo kuai o whaalalo mai ai papastui i tangata anu a Samoa. Ai ali mongi. Misi akoa. E o mai i le taimi nei. E o mai kaingi. Ele i a masinga mea urima ma lo lava. Sanya Babu. Sanya truck driver. India. Hello, Nandi. Namaste. E pari iru kerenge.
E whiololo foi lau wha inkiari, na ua lewa foi ngaka a inkia. Whai pule stui, whai pui pui, ai whai lau tusa. Ta! E wholinga mai o la ia, ni to finga fau, am tanga luenga ina ile, o ilam tanga luenga o whai pui pui. O le a maua ele ka ko whaululunga mar ka ko kai kai o whai pui pui, ma le whai lau kusfor whai pui pui. Ele i ai, ma se i nisia stasi. Nga kou whaafonga kuai. O a mai se upu whaalalo lalo, whaakoesenga, ma se upu whaalo alo, e a mai i nguku o ngei ka ngaka. Le ko alua le, misi a ko. Kosa e sao ai lungai i, o le lama ngaku ala wa ia o mai le oki. E le aia ma se silia ku ala ua. O le mea ngā ngawa iai. O le ala le mea leo tatou mai tau ina kaimingei. Ua tapunia le atua au ala sa ku o vangoa iai. Ainga o mea maka ngā le lewa sau. E sa o ai ia se fongi ko lau. Le ropo wha per ko inga o ngā peu kaungi ngivor ko inga le ile mangongi le vai ka kasango fu yo au ka fa. Ile mangongi le vai ka kasango fu yo ka fa. Wa pe ai ko inga pe yo over se me ya o le mangongi le vai o ile ngo fe au ka fa. Fa ko i fo. Toi no fom toi ma fau tau sanga tele sa aveta to fa alo ma vean fa tama ta isa tu tatu tunu. Tonga fau yes fa peas tu fa vaulang palmia. Kusal me kongwanga ol mele fa istui it palmeni. Olanga me kongu fa anga le fa te tonu olanga vaenga fa u fa. Kusa ole mangaku astui. Nga unga ia ka kai loa kai kai. Ere ngaka kai kai palemia, koe kai kai la makua ili kakar e sesori. Mos osa whainga tale mai si au ali kongore loko o le anga kero wha ngau mai ai. Yes, e mafua ma maina ia morning wha maoni. E mafua ma mai mea ia ona o le mai leo mauai. O le ale mai, o le loko. O le loko. E kasi al ka ngaka le ili kakai kura epa. O le loko. Loko le anga. E kasi a le la auli ale mali e toa. Ai se a. Le ale mafu anga. E whaisinga kele o mea nga makua i ko i lalo i akura epa a maka mai kaimi o pale mi ai. Kolu se lau. Sawa pesta. Lauri sale ama vai pauli. Wai! Tamaita sale i. Vai pauli. Wa mas kako. Wa mas kako. Kako i kuari. Tole leva foi nga. Kusa wa soo umakua inga lalo fa usele. Yo kamis olo. Malo se fua fa tai. Tonga fau. Le ai ole mai hiku. Ole mai. E iai leo tatanunga, ua leto iai se fofo. Ua leto iai se fofo. E uma ku ai ngā vaifa kaula iku, e su e se fofo le mai lea. E le maua. E le maua. Ngā au le kasi al fofo e maua ai. Kasi al fofo e maua ai. O le toe foi e fato ese le atunuu. Fato ese i a inga whawhia ngā ale whakasa, fato ese i le atua. Ma ia maua loko maulalo, whamaa ngalo. Pauanga. Au koe ngā kangaka ia. Wale koe maua se fol ma ilo maua. Ole loko ua makua i ma ia. Ole mai e le mawhai ona wa aia e mata o so se tangata ola. Sawa wa pea ko arka koi auli sole ia ono sai. So pini hand malomus ole mai o loko. Yes, ole mai o le loko. Ele le ia le mai i lo vai po mamai o maka pe ka ese meo i e mawale.
ai a mauara kan melo mai ole loko ua makua I elea. Kua I pala kau ke fiu e fai su e se fo. O me ngā luka ko ai ngei ko olua lea. O le ko olua lea le wha mawhai au kala leanga. E nganga le mawhai ngā malula o mamma ko olua lea. Leanga e onga. E onga whamkalanga le mawhau ngā lau waika ngaka sa moa. So o se tangata sa moa langa. Ia lele. Lele au whai mai. Ia o lele o kongi. Lele o whai mai la au e mōli. Ia au whasa lau ngiusila. Se va ai. Se va ai le mainga ele o va aia e papastui. Ole manga kua papastui. O nga ia lai palimia. Tole. Ia lea ua mai ale. Tole. Foi mai o lea a kui ni usila e mōli. Ia oto. Ia se fai. Ale mea nga. Ua sa sao fa afi le alu. Ai, fai mai a le afionga I le laudan mali atua. O mea ua whaatanga ina I le atua. Whaatanga ina I le atua. Ia wa ai e kako maka. Ia whewhiloi lava le titania ma le saito. Mea whakainga le akua. Lea u kako wa ai ua tau nuu upore tusi. Ua tau nuu upore tusi. Mo ia. Leo kako va ia. Ia lele. Wake ia wangu ngula upo. Wake ia wangu ngula upo. Ua leiloa. Po lelelei. Po leleanga. Leitu o lea o alwai. E fiwa ka mawhai alu lelelei. E le koe mawhai. Aisea. Onga. Olana papa. Olo o kua I le tu leanga. Papa se sau ia le tu lei. Whapea papa sau. E ke alwaku rai ngā mau alo foi mau. Whea koe foi. Ia. E le kio foi ses. Leanga to ina ua faisi level a vea ma palemia. Ma ua peia ia lava le tofinga palemia o se mea na whanau mai ia il manawa o lontina ma lontama. Kusa le mangakuanga a kule epat kaimingi. O le palemia o le mea ue le se mea sa moa. O le mea ngā ua makua I le mawhai ai ona ave ese le loto tinga. Ona ua makua I pa uwhawha. Ere ngaka inga whawha ngā pāle ngoo mai I le whainga pāloka. Lale si mea. Kolu se lau molianga. Ngā makua I molia ia kule epa alu ai kupe ala kungu e konge. Lale men kupu sau. Lai ma se mea. Le ai ma se mea e kasi e wha maungia. O I nganga a maka I di kaka mai a kule epa. O I ngā. O whauwhaunga ar ka ngaka whauwhauleanga. E le se me o le iskaungu unga le lei kaungu wai. I lo wanga ia mangaku ko kasinga wa. Silmanan, what language is it? This is a Samoan language. You know, if you don't know where Samoa is, Google Samoa. It's a paradise. Maybe one day you come visit Samoa. Ole mea na long whea kuat. Wale e toi mawhai kai minge kusal mele ka ua uile mai. Ka oko e oki. Ku e oki. Yeah, it's a beautiful place. Beautiful place, Samoa. Ka oko e oki. Ku fo e oki. Fa meles ko inga kipi ka oko e kipi. Pea koe fo. Yeah. Ai paule mea. Ia tātou te talo. Tātou te talo molto ina. Aua fo nei avealo tātou le. Aua fo le avea mea alto ina sa whai ai tātou. Ma mea ele se kau masui. Ele se kau masui kongi whalpui pui. Ole a mio tonu. Ole mea kongwanga ka ole a mio tonu ma le alofa le tunu. Ele fa pe o ai ave fal pui a o ai le avea. Le ai
There is no one above the law. No one. Jesus is the answer, malo lava vaftaile. No one above the law. Po wai lava pol palemia. Wat fam sing no one. Ola mi tonu, ola mi tonu. Tātou te le whaia loa. Tātou te whaia loa ni whai unga whapea o stoi ina o levalan tautua. O le mea konguanga kau o le a mi o tonu. Aisea. Leanga o i ngā o le a whailonga ka ngaka ai le mi o tonu. Ai whawhela ngai ko inga ngai ngā se laukalanga ngoi kong le ofisa la le wa lokal fia masing. Whawhes ko inga le wa maoranga po ala wa loka au ngika ngaka uonga onga. Ole comedian ngampa wanga ka ko mela wo yo papa stui Marimons. Male nga di ida. Mala ukamo polo ko le ko fa longo ko la ukamo kanga kaso. Wole ngi malo kanga ka wole ko ka le fa longo ku Christian Falendico malo lava no wala il va fe fene loka. Ya Pauli mea tatu tam fai tatu talisto ina. Ato no yese aso ya iso langan sona langona ole langonga le kau kala mai oe mus. Misi ako waku wa uma kau sanga sao kako fa moe fa pea sao kako fa moe fa nga paro kange wa kau nga sui papastu avaya kwa le ai wa kiri ai nga kupu ola ola va fefe kupu ola va fefe sao le ola se foni ka au ko yo ki aku ai o vale ai lu fa ko fo ai tato talesto ina e ui ai na ya ola kako fa kai fo ngi yaso. Pole a foi se si mea la sau. Awa ole upu monia uia ya. Wale ko ya se awa la papastu i malolo. Pa wale mea papastu i le la fai ole ku it faleanga oso i sanga ku i sang alwaku ai pe ai e alwa ele ko fa ka fa papastu ole upu monia nga. Ai pa wale mea o tato sai mo tato fatatat tato fatatali taimi malanga ila fionga le pale mia to fo ise tato tunu ia ka ko va ai voila ia pe ai ni mea matango fio le atupu mai ai Paulo mea tato tapo ia le tato tapo ia pe tato fainga malo e o fa kasia me le leima me le anga e oia ingo kakova ai aku le alu le mea le angala walu ai lunga. O lo tama whai atu lava whainga malo le whata mata a laua i lunga le au loko le anga ma le au kauwha le anga e kau whai e poloka le luaku le luaku ai. E le ma whainga koe kau fia. Ai se o le alu atu ma le anga o le atua. Wha moe mea uma le atua. E ala kua solofa mo kaka wha maurunga kaka anga. E mo ia pele ai. Ia. Pau na se tato fasoa le nei aso. Ia o le taimi le nei o le inu o sinai pokofe sa au nei lo inga luenga. Ai whamangalo mai se ato au auna. Whamangalo mai pea whapea i senga ngana o le tautamari i la o tō whafonga. Oi! Manatua! Like, share, subscribe le kako channel. O le matango fie i al fasoa le uso i a manatu le anga po. O lana feso soani i la tau o loo mana na o e foi. E faila ko YouTube. Yes. E moni fa maoni le uso i a manatu le. A fa apea e te iloa e te le mawhaia. Ila ua ia tu alalo aua. Ai a whapea lava ua iailo loto e te mawhaia. Ia ole upumonia ia aua e ke whaavai se mea. O au fui. Ole kele o mea o kama whai la YouTube. O ki kanga su e lunga kuko o kanga ofesili le YouTube whawhenga kele ngeu subscribers. Ia e iai videos nga e pe ka o tutorial. E wha marama lama mea o e ngisio ai kia
en fai so soangi ke le subscribers o a ko inga video o a ko inga video e le mafai e le uso ya manatu le lei e le mafai e lo ne tangata onga ka mafai e fa makala kala umaku leanga ole ivas fulu iva pasene o launga luenga e te tau o na fai i lau YouTube na ani tama i fesilia sa o fesilia le usa na manatu le lei ila na sosoangi sanga sosoangi o unga fai lau YouTube le lua fe markas o nei lua fe lua kasi le ai ma se mea nga fai ai fakoa o koe kango i lau YouTube i le fai unga o Februari le amakanga o maki kausanga ngei fakoa o kango i lau YouTube ya let's say maki kausanga ngei ai yungi monetize lau YouTube monetize la YouTube ya yuni ayo o mal kai mingei ele imau a se kupe a musmal faso esa monetize ese no manera imau a etena tukuma fa fetai tele faresa papa manuia tele to famus manel faso moila to lo no pela to YouTube e a fo o tangata la vai sonsonga Fako koe kango la YouTube ya maki, ai monetize ya yuni. Ole mea la na whaale tonu ai. Na monetize la YouTube, wa maa ngai a leo alua ngai subscribers, ya ma watch hours, wa maa ngai a fo ile maka ngā lua monetize. Yungi, ai whai unga o yu lai ya au kuso. Ai ka ofi lo le YouTube le monetizing o la YouTube ele o le YouTube o le AdSense ele le web nga AdSense e fa soka i male YouTube o ngai sawai ia payment sawai au kupe o le AdSense nga ke transfer inga mai la kupe ma o le YouTube transfer sa ala kan o ingang po loka i lo le monetizing o la YouTube ea ya o nga yai si fale kong a ko le masinga o polokan monetizing la YouTube o nga fale kong o nga o le yai le mea sa au mai le AdSense au kango scan aku se ID e fa maungi ai kusale la kango le mea identity, verify my identity. O kango loa scan la o passport. Ai mangkora passport o passport Samoa. Alo kengo foi kongo Malaysia. Scan ako ele mafai. Ko scan fa kodua nga scan le il kaimiakas. Poloka lo fo ele AdSense. Kusa wale mfainga verify. Ku umai loa male masinga e kasi. Ia nga whako a mawhailong koe ope mai le vaenga ngai mangkuala ola u afo laisengi avaka avale kong Malaysia o ki koe whai kaua kuile i requirement e ka kau nga IT e iai se nga kaunga mea se loko ngei Malaysia because ola u YouTube le whai kongo Malaysia le skala kongo Malaysia kalau ngai is 80 all driving license ele siaka tole ola license dia whatever expired ale license fo wale nyaka wo le lo plan me afa ya call le masinga ka fila monetize ya sei long umalo masinga ko amai lo ko kala mai lo AdSense kan fai eko verify ia eko verify lo identity ia kan fai lo e pu e fa lo fa pi fa pe kan lo fa pi fa pe ai pu fa pe ola ulasia vango alingai pu fa pe ia ko o makua ko pu scan we scan ako lucky scan ako lucky ya koe kakala mai lo ele foi
Koe kakala mai lo le YouTube. Ia ads ngai monetize ai. Ia mangkua mai la o koe le la alu ndua masinga. Ele koe monetize. Kakala mai le la ia monetize. Ai uma foi. Ai foi malesi me koe fai. Faza Rezan fake. What is that? Fake. Ya, koe mai lola ia ele YouTube koe kasial me o le pin. Le pin nga e lafo mai le YouTube la o address lo ke ngofo ai. E wha maongi ai. Ya, umalonga kango ki in le pin nga i lau AdSense. O i ngā loho kwa whainga release mai le kupe. Oma verso kolu mua verso kia ngei ele ia o koe request koe resend mai le pin le la whakadikali po se vai aso fou po verso kua aku ka ngu mai le pin oma langa enter le pin nga ia whako ama whai longa release mai se kupe kalosia ia ele whaingo fie paule mea ia lava pele on sai lava pele talo fale uso manati lelei ma lo so ifua fa tai tele ma futa mai ia lava pelo no sai awane e fa long tinga ko e pau ala le mea lea o ke fa kali ai kalosia ai ka ngu mai le pin ka ngu mai le pin ki in ia o ngalo fa ko a por pefia se kupenga maua mai le amakanga le YouTube ia ai nga fa ko am fa inga release mai ai a ku fo vai asolea ele mo mele pin ia ole a kolor ke fongi vai ka elen meso ole a kolor ke fongi ai Linda Carisau talo falava puno talo fai malo sa il mani ale fias ma no lava vaftai au ale va fai vai au fa vai se ke fai aku ko kusali ngei me ole YouTube marka ka fa ko alu ko fian mau manga ongo masinga valu masinga ke lafo ko ma fa kad ole ka ngakala la varngong sa yo ya ole upumong ya man fa maong o ele mau masa okupe ila YouTube ai olo o yai pelo tatanunga ya tia ulava ya yai lava le taimi yai atonu fo ya wala fa pe ya sisila mai le la fa ki nga le ia give up fa pe give up ya ne ai awa ki give up ar kaimi ya te va ai wa tino mai ia na fa tai la ia te oe ilo ono sa malo ia ma fa tai le tua ile fo ai mai ole ono sa ia sa ole mul pola ole ono sa lava e mo mele makua yo fa kai le matango fiole ola foi ole sosoani tele le se mana tulei ma le so ya kota wale pumongia o kota mana tulei nga lai yang ko kango ile YouTube o lai yang ko kango mai ngai fa kuanga ya kai mi fa ron ko fa pe sorry kau saule me kau pese asa va pe le ai afa pe mafai kota afa pe mafai mana tulai ole ale mea ole ole mafai po le ale umi no matter how long will it take on sa ya wa yai lo positive mindset ka ngu so se mea lava yai lava fa fita ului tato fainga malanga pe o sina fo so ani na vai atu ya te auto ale na tu mai lunga le uso ya mana tulei ai se to te mana i la YouTube siaki le Facebook page ya mana tulei ngai piko lunga ya na muli tai mala ya saune ule ongo se la longo afi ele 1000 sa let's go inga siaki le Facebook mana tulei muli tai fatanunga ngai au mai pea mana o e fai lau YouTube ya o so to fa popotu na mole taimi nei ole atuai ngaluenga wa mole foi mangava fa fetai tele le mafuta mai ya musu malfa so ile aso male aso
Alright, elangona le ngangal fa aftai ona o tau lango. Ola o tau lango wa mafaya i fo yona monetize le YouTube. Ya e uia ele I mawase le ni. Ya te langona pe ala tala le fa yak o se le ni ole a fai le mo tatou sao. E fe so soani fo I pei fo yon mele so soani mana tu leima makota pe Afrika la la fu sa mo ya so soani tu ile le smasina ya fita la so soani tu ile mapu poloto ya mapu fangalele na me fa pena ai ole mea mautinoa ole afeta lana e representinga tatou umalava o tou umalava ona fai au e ke pole kasi asa sa ko nganga ia faftai tai mas de mai ia peo se manatu na fa so a muslim nei tai ao to fa popo atu ai faftai lango manuia tele like share subscribe ka ko channel lo fa tele atu mo o tou umalava mafuta mai le nei aso fa manuia tele le atua tu Pelitan wasa yes cosplay from American Samoa sorry Faftai telen mafuta mai fa mangalo mai le ona e se upu o le tata mali I la tau whaafonga matua ti ate o tau matua ki ate o tau ai mole taimi nei mus man whaasoa mai Malaysia alofa tele atu whaasai fua yeah